vesaire. 5 milyon Zaza var. Bu 15 milyon Zaza'nın içinde en azından bir sürü Zazaların Zazaca hikayeler üzerine roman vesaire çalışma yapsalardı. Ne yazık ki belki ileride olur. Umuyoruz ki ileriden katılımcılar daha da çoğalır bu Zazaca hikayeler. Bunlar bizim geleneklerimizde var. Buyurun, sizi dinliyoruz bira. Şimdi hocam, size yine ya şima rê şan baş bo, gene Zaza TV ra vana baş bê, manê başêd bê. Ay kure xeftêno, hîzmet keno, hemînan ya vana baş bê, manê başê, şima serkewtiş wazena. Ez teneka mi gilana cawo ki Zazayî, herra ki Zazayî ser o bî, ez wêre ra vana, manê ja zî aşq o. Vanî zamanê bî yewî de, vanî yew qral beno, gîna Mezopotamya, beytarê Dîcle û Firat. Ma daîma wêre ra vanî. Eno qral zaf zengîn o, zaf baş o, yew zewcîyaye û zî cenîya jê zî esta, yalaniz yew gedê jê tena esto. Zewcêno, gedê jê çinê benê, şono doktoran, şono hakîman, şono yazaran gêreno, emrê jê beno 40 û 45 serrî, Homa û pîl newe yo gede dano bide Rebbil Alemin. Ey şo zeman, bê zeman eno gedê jê xişin beno, gedê xwu ra vano lajêm, vano ti yew tenayî, vano ez wazena kî ti bizewicî. Gedek vano, gede vano bawo, vano ez nêzewicêna. Ma Zazay pî xwu ra vanî bawo. Vano ez nêzewicêna. Vano înan êt, vano ez nêzewicêna. Çarnino nêçarnino gedê xwu ra vano, gede vano kî ti vano gerek ez nêzewicêna. Ey şo zeman, bê zeman gede beno 20 sere, rojê gedî ra gilana vano, gede vano nêzewicêna. Yew şew gede rakueno, gede hewnê xwu di yew keynek veyneno. Andik aşiqê a keynek beno, keynekî çand milet ra vana zî o a keynekî tarîf nişno biko, vano andik rind a. Ey serê sibay wardeno, eger keynek çin a, zerrê yew banî do çewek wêra di çin o. Ey hinêk dişmîş beno, dişmîş beno, dişmîş beno, no nêweno, rocan rey, aşman rey dekeno yew cil nêweş keno. Ey rocê qral tira vano, lajêm, vano ti qey no nêwenî, tu xwu biecnenî, yew to ra çî vano se, vaje ez heqê jîna bêra ceza bidera. Vano bawo a nîya. Çarneno nêçarneno, derdê xwu pî xwu ra nêvano. Ey teslîya qralî kuna, qral veynda ay ki hewadîsan vila keno, vano bêrê ewta, vano bigêrê kuçan û sûkan û şaristana, vano bidê dawul û vacê emrê qralî, vacê kam o lacê qralî weş ko, heta giranê ez jê di vano ez paran dana bide. Ey dawulcî ma tira vanê îlancî, gêrenî danî piro, veyndanî vanê gom, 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 vanê bonî mi ra bonê, mevacê ma veng name ma, vanê emrê qralî, vano kame lacê qralî weş biko, vano qral goreba giranîya jê de altuna dano bide. Ey gêrenî yew hekîmî yenî, doktorî yenî, medyo yenî, şêxî yenî, ahamî yenî, keşê yenî, papasî yenî, yew nişno weş. Ey yew dewre yew cenîya yextiyar esta, veng şono bide, van cenî vana, wela vano eno gurê min o, ama vano ez yextiyar bîya. Ez a verê bibînî vano ka giranîya mi reyde altun bido, vano nêqedaya. Ey vano rocê, vano cenêk vana ez yena. Ey dawulcî vanê, vanê emê dapêrê, eka ti cayê doktor a, vana ne ez doktor nîya. Ey vana ez sêrbaz a, ez fal fînena, vana ez zana ez veja. Ey vanê bê ma şêrî, vana bo ti nêviraza, dest qral banê to ra cigirêno. Vana nê nê, ez go îlacê xwu da de bibi nêbi nêbi. Rayîrî ser nanî ha ewta ha wêra gênî anî welatê qralî benî berê jê ver. Zaftî tira vanî eke na cenîya yexter çîye şima ya? Van ula na cenîya yexter ya vana ki ez weş kena. Ez weş kena e, vana eke emê ti şîna weş ka, vana ez weş kena, van dem weş ke ke nîke nîke. Ey vana ti zana. Ey wêra wexto vengê jî yeno, qral paca ra ewnêno, vano ay çi yo? Vano wila new cenêke yexter ameya, vana ez zî şona gedê qralî weş kena. Vano vera dê wa bêro. Cenêk şona der, cenêk vana qralêm, vana gedê to, vana senî wa nêweş o, çî jî esto? Ey eno vano, vano bo emê, vano eger mi bizananê çî jî esto, na jî esto, ez kay derî îlac bida, darû bida, ez qey veynda şima dana. Ey vana tamam, vana gedê to kura, vana mi bigî ber ay ode, vana ez veyna se kena. Ey cenêk şona odê jê, selamu aleykum, aleykum selam, se kena, lajek vengê xo nêkeno. Cenêk tira vana bo lajê mi, vana ti vengê xo nêkî, ma nişnî darû to rê yew çî veynî. Vana mi to ra va se ti vengê xo bike, ma ko to rê darû veynî. Ey wexto ke ana vana, eno vano, vano emê, vano ha, vano ez ezeb a, vano e. Vano mi hewn dî, vano mi yew keynek dî, vano heway gul, sumbul, rîhan dî. Wellahî vano rîja hewa bizêko ki wesarî zêno, rîja hewayê bizêkana weşêr bi. Vano ez çandik vaca, çandik vaca tayo zeman rindê ez arê nişna vaca. Ana wa e, vano tamam lajê. Vano eno bes o, vano ez zana keynek kam a. Ti zana e, keynek kam a? Vano ena keynek Suna ya, namê ja, keyna şayê Ecemî ya. Ema vano kam ay rayîr de şîyo, pî jîn giroto kîşto, serê jîn peyo qesir viraşta. Înanê şima şêrî, şima zî kişeno. Feqet ez ko derdê to ku vera pî to ra vajo. Dek şono, nêşono, mi lazim. Ey vano tamam pîrî. Pîr şona polê qralî, qral vano to se ke? Vano willa, vano ez şîya, vano lajê to derdê xo mi ra va. Yalnız mizgînan bid, her hala weş bî. Vano ey qral dişmiş, vano willa, vano çi esto, vano oyna pîra. Vezeno 70 heb altuna dano pîr, pîr altunanê xo gêna. Vana bo qralê mi, lajê to hewn dîyo. Hewa yew keynek dîya, andik zerra ja dekewta, andik aşiq bîyo kî nişno qalî biko. Pêro a keynek dişmiş beno. Vano hewa ê mi ra tarîf ke, keyna şahê niha ya, Ecemî ya. Kam zî şîyo a keynek waşta, pî jîn dawo piro kîşt û serê jîne o qesir viraşta. Qral vano bo pîrê mi ra vonî. Vano şayê Ecem, vano zaf alçak yew însan o. Yew zalim yew însan o. Vano ez a keynek nêşona nêwazna. Ha, her hang yew derdê mi keynek reyz çin o. Ez keynek ra çî nêvana. Feqet şayê Ecem zaf namusiz yew însan o. Ez nêşona nêwazna. Şo gedê xo ra mi ra vaj. Şayê gedê mi eger vajo neyse, îşterse wa niha terk o, wa melmeketê mi terk o, kê mi ra şîro. Ez a keynek nêwazena. Îlehî ma keynek vajo şo biwaz, wa keynek nişna biwaza, wa kê mi ra şîro. Eyena şono polê lajekê, pîr şona polê lajekî, vana lajê mi pî to ra va, vana se ke, vana se bi, vana lajê mi wela mi ra vato, vato şayê Ecem yew zalim o. Zaf namusiz yew însan o. Ez nêşona keynek nêwazena, derdê min o keynek ra an çî çin o. Feqet ez keynek nêwazena. Şayê Ecem pîs o. Semedê ay wa ez nêşona nêwazena, ha lajê mi îlahî vano a keynek se şono wa kê mi ra şîyo. Ey vano tamam pîrê, vano mi rê ancax vano şîyayîş lazim, vano ez nima şona. Serê sibay beno, lacek vecîno rayîrî ser nano şono. Ha ewta, ha wêra, ha ewta, şeş rojî rayîr şono. Şeş rojî rayîr şono, şono manê yew koy, mazo kuaz şono yew qoq. Hewnêno ki yew mêrdim wêra vindetewk, ek destan hereket keno, serê xo hereket keno, bowlî yew çî virazeno. Eno şono vano selamu aleykum, vano aleykum selam, fealçî vano aleykum selam, vano ya gedê padîşay, ti xeyr hamey, ti çiman ser hamey. Eno vano lîya ti çi zanî ez gedê padîşay a, ti çi zanî mi sasnenî? Vano ez falicî ya, ez seyr kena, kam kure ra yeno, kure ra şono, se keno, vano zana. Vano zana. De vano vaj veyna, vano ti kure şonê xorto? Eno vano wellahî vano mi hewn de yew keynek dîya, andik zerra mi dekewta, ez aşiqê ja bîya, ez hewayê gul, sumbul, rîhan, ez çi vaja tay o. Rî ja heway rî bizêkanê wirdêlan ez aşiq bîya, ne hewnê mi yeno û ne. O vano pî xwu ra ez vat pî mi zî nêşno nêwazeno, mi ra vat kê mi ra şo. Eno vano tamam. Vano tamam. Vano yalaniz ti miradê xwu şa benî. Ez miradê xwu şa bena, vano ti çi zanî? Vano ez fal vînena. Ez zana. Ey vano bo ti îna nêkenî zî, vano eka vind yewna mêrdim yeno hetê ma. Mêrdim yeno, eno serê koy de. Ey 3 deqê nê verên dî ke yew mêrdim ame va selamu aleykum, enî vanî aleykum selam. Enî mêrik ra vanî, vanî ti şonî kura? Eno mêrdik vano ez heway vay gêre, neslê vay xerbî ya. Ez gêrena bütün Orta Doğu, Mezopotamya, welatê Zazayan gêrena şona. Nêm saet ez enî pêro gêrena. Ey vanî la şima çi? Ayo vano ez falicî ya. Ay gora vindeto mêro. Enî binî ra vano, eno binî zî vano, wella vano ez xwu rê yew ciwana xort a, mi hewn dî yew keynek dî. Vano ez aşiqê ja bîya. Vano mi çara nêçana pî mi va ez nêşona nêwazena. Vano mi ra vato eger ti zaf vanî se kê mi ra şo. O vano wella ez zî vecîyaya, vano hewa ez êdî kura di mirena, kura di manena, ez ay nêzana. Ey eno vano, vano, wella vano ma zî gurdî zî torey di yenî. Pîzê ma to veşatê û mêrdimo başî, ma ko pêrey şêrî welatê şayê Ecemî, de ti kîştî wa ma zî pêrey bikişî. Enî vanî tamam. Rayîr ser nenî ha uta, ha wêra, ha uta, ha wêra şonî heme hîrê, şonî yew ca, eno falcî vano hela vinde, vano ez yewna fali fîna, vano yew mêrdim yeno. Yew mêrdim yeno, xeyr o, vano wela hanî xo ame. 5 deqêna pey yewna mêrdim yeno. Mêrdik vano selamu aleykum, aleykum selam. Vano şima kura şonî? Eno yew vano wela ez falcî ya. Ay binê zî vano, vano ez heway nesla vay xerbî ya gêrena vano. Ay xort zî vano wela vano ê mi zî zerra mi dekewta yew keynek, ez persaya keyna şayê Ecemî ya. Feqet vano pî mi nêşono nêwazeno. Vano semedê ay way, vano de ez şona, de ez kurak merda. Vano en carmêdî zî vano semedê pîzê zî mi veşa, vano în zî mi rê yenê. Yalaniz ay ser de yew tîrkeban zî ê mil do. Enî vanî la eno tîrkeban çi yo? Vano eno tîrkeban zî vano ez vera kam de koy da, vano ay ko adir de kuno veşeno. Vano feqet ez zî şima reyna. Vano pîzê mi zî to veşa, ti yew însano baş î. Vano ez zî şima reyna. Ma heme hîrê çer ma ko şêrî melmeketê şayê Ecem. De kîştî ma ko hemîna bikişo. Ma nêkîştî ma to rê keynek biwazî ma ko bê. Heme çer rayîrî ser nanî ha uta, ha wêra, ha uta, ha wêra şonî de konî manê melmeketê şayê Ecemî gêrenî, hewnînî vavo ki o qesr wêra ya, eger pêro serê mêrmana virayîşto, eger tay zeftî gêrenî, ma vanî cendirmê, Zazay vanî zeftî, zeftî. Eger van, yeno hetê jîn vano şima xerîbî, şima ewta çi gêrenî? Enî vanî wella vano ma amey şonî niha. Ma şonî keyna Suna, keyna şayê Ecemî, enî xortî wazenî. Ma xwazginî. Eno vano bonî mi ra bonî, vano şima her hala çî nêzanî, vano şayê Ecem zaf zalim. Bo însano ke amo ewta semedê xwazgunê hamo pêro sera birnay bo serê jî pê baqiraj. Enî vano wa bo, ti şo tira vaj, wazena wa ma zî sera birno. Enî rayîrî ser nanî şono zeftî şonî berê şayê Ecemî ver, vanî padîşahê mi, Allah emro derg bido to. Vano çer hebî mêrdimî hamey, vano semedê Suna keyna to amey. Xwazgunî jî. Ey şayê Ecemî vano bonî mi ra bonî. Vano enî mêrdimî herhela qafa jî nêşuxulêna. Aqilê jîn kemî yo. Vano eger aqilê jîn kemî nêbînê, yan zî vano gunîya xo teyşan bî. Vano enî mêrdimî eke ana nêbî, vano în pey zanî kam bêro ewta ma în kişenî. Vano wila mi vato, nêvato, va în vato, ti gerek şêrî vaj. Ey vano tamam. Vano ez în nêkişena. Vano şo tira vaj ki ay ko esto, bo qarşî ma de ko esto, koy diz esto. Vano wêra de yew dêw esto, manê terh do. Roj şono zere kerra fîneno fek wêra do. Şew zî vecêno, kamê tewş weno. Şêrê ay dêwî bikişê, ez keyna xo dana şima. Enî zeftî yenî îna vanî, în vanî tamam, ma şon dêwî kişenî. Yalaniz Wa qral zî bêro temaşê herbê ma biko. Eno tekrar yeno qrale vano, qralê vano, ha, vano, ana wa vato. Ana wa vato ya, vano tamam ez yena herbê jî temaşe kena. Vano zaten dêw în weno. Ey enî yenî ver bi terha dêwî şonî, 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 qral zî o yo, wezîrê jê û ay, ber nihay jî wire pîlê jê kamî gêno pêrê şonî. Ey tay ca şonî, ay zeftî niha ra vanî kî van xwazgîna vanî, ma ewta ra dew nînî. Qey vano veng şono nihay, dêwî yeno ma weno, ma ewta ra daş nînî. Enî vanî tamam. Ay tîrkeban fîneno yew zinaro xişk dêno nihay xo ra besteno. Tîrkebanê xo ra besteno, senîk vera dano, caw dêw tedew dano wa terh ro, terh adir gêna, ay ko adir gêno, adir gêno, veşeno, beno heway nihay. Beno heway wel, dêw tede veşeno û qral tira ewnêno. Qral ca de vano, wezîranê xo ra vano ki hadê ma agêrî. Wellahî vano ma agêrî, vano mi yanlış kerdo, vano enê mêrdimî estî ya, vanê her yew yew marîfetê jî esto. Vano ma şêrî saray. Ey enî tepa agêrê, qral û wezîranê xo enî tepa agêrênî yenî dekonî ke niha şono, qral şono hetê keyna xo, vano sunan, vano keynan bê ewta. Vano çer hebî mêrdimî hamey, wellahî vano ez în çi ver şana, vano anî ca. Vano mi yew vatiş îna va, vatiş erdi ca. Vano eno zî key lajê yew padîşah o. Vano bawo to çi tira va? Vano mi tira va dêw anî ku wêre şêrê dêw bikişê. Vano wellahî şi yew tîrkeban ver a terh da, ay koy adir girot, dêw tede veşa, vano ma dêw ra pank. Keynan vano eger ti gênî se ez to dana jê. Bawo vano wa bêro ewta, hela ez rê qalî bika, hela veyna, senî wa yew mêrdim o. Ey qral veynda jê dano vano bê ewta. O yeno senîk wêra, qral yeno wêra. Yeno wêra keynek tira hewnêna ey. Ay xort zaf rind o, sankî Allay o qelem reyde virayşto, rind virayşto. Nay vana tamam keynek. Tamam keyna, tê wazena, vano ez wazena. Tamam. Ey qral dano dawilo, vano bigêrê, vila kê, veyvê keyna min o, wa her kes bêro, ma qazikan ser nanê, ma do danî şarî belaş o, kam weno wa bo. Heta hewt roj û hewt şewî niqirî girê. Ey milet yena non danî, non wenî, her kes non weno û hewt roj û hewt şewî qedênî, qral veynda nihay dano. Veynda jîn dano, vano tamam bavê mi. Şima zî melmeketê şima zî esto, ti zî lajê yew padîşahî. Vano ez 10 barê ostoran altun dana, ez 10 barê zî, barê devan altun dana. Bigî şêrê. Ey baranê jîn dekeno, în rayê de ray keno û vera xo danî melmeketê xo. Ha ewta, ha wêra, ha ewta, ha wêra yenî melmeketê xo, zeftî padîşah în veynenê ki 10 hebî ostorî, 10 hebî devê bar tede û eger lajê qral û hîrê heb mêrdîn pîya yenî. Enî şonî nihay ra vanî ki qralê, vanî qralê mizgîna ma bide, wella lajê to anî ku yeno, şîyo suna, keyna şayê Ecemî erda, hîrê hey mêrdimî zî reydî, barê jî zî reydî, hawayê bazirganî de. Senî beno, wella vanî ay wa. Eno vano mi ê ra vato ki a keynek ma rê lazim nîya, meşo, mewaz, ma rê nêbena. Ê enî dêmekî qestî ra ana kero, ez gere serê enî vinîka. Ey qral veynda wezîranê xo dano, vano bêrê ewta, şima enî sekî wa şar pey nêhesû ma serê jî vinîkî. Yew vano ma awo girankî pirokî ma yê bikişî, yew vano ma yê dekî binê kerat bikişî, yew vano ma sîleh panî, yew vano ma yê postekî, postê jê simerdekî. Her yew yew qal vano. A yew vano qiralên, vano ana wa ma nêkên. Ma sekenî, vano derî yew ban ayrî ke. Ma ko awka kura ronî, ma ko tira niha dekî, aya awka jê ma ko zehîr dekî. Dek aya awk ra we ko bimro. Nê we se ma yewna xalî wêra ronanê, xalî ser o zî ma zehîr fînenî, eke în pay zehîr îna mirenî. Eger eno zî nêbi, paca saray akerde ma wêra ro yew mar wa kor fînenî, mar ko pede do û ko bimro. Enî heme hîrine di yew di mirenî. Vano tamam, îşte qiralî kueno. Gênî awk wêra ronenî zehîr dekenî, xalî wêra fînenî zehîr fînenî bide û paca zî akerde verdenî. Ey veng şi nihay, veng şi sêrbazî ay faal fîneno. Eno şono aya awka pîs sêr keno, şono zere, yew ê nêvêno. Aya awka pîs bela keno, yewna aw dekeno zere, xalî gêno degiş keno, yewna xalî fîneno ser û wêra vindeno. Ey zama û vêk şonê zere, dîk wexto kî nêmerd veng name, gênî paca ro mar fînenî zere. Mar senî kî yeno zere, falcî şimşêrê xo vezeno dano mar û marî keno çer qatî kişeno. Wexto mar mireno, mar nişo şîndo, mar gêno fekê xo rê de zehîr fîneno heta ay daş. Senî kî fîneno ay daş, ey zama û vêk hewn, zama û vêk hewn dî. Zehîr şono kuno çarê nihay, çarê vêk. Şono kuno çarê vêk, ey niha veyneno falcî. Falcî vano ez se bika, ez enî sîl bika. Heta nimajî mano vano poster o şono war, dekono eskî jî ya mireno. Vano ez enî gerek ziwanê xo rê yewaş yewaş panka û tifka teber, panka û tifka teber heta qedêno. Ey falcî derêno ziwanê xo rê yewaş yewaş postê jê ser o wexto pank keno, zama xo aqilêno. Zama vano ti se kenî? Vano mi ti dost saznay, vano ti namûsê mi di xayîn î. Eno vano hay, wêra di vinde, anawa yew çî çin o. Senî anawa yew çî çin o? Vano esla anawa yew çî çin o. Vano ya, vano mi çimanê xo dî, ti gênî lew vêk ra danî. Vano ay nîyo, feqet vano hîrê hebî nihay mi estî, vano sirrê xo mi gerek yewî ra nêvatê, vano ez ko to ra vaja. Yalan ez vano ez to ra vaja, sirro yew ez vaja, nigê mi hetan çokan benî beton, ez ê dîna vaja heta munbes benî beton, ez ê hîrina vaja hetan sere ez bena beton heway tera. Eger wexto ke enî sirrê mi to qebûl kerdî se, cawk to ez dîya kura bi, yew îne wêra do, tu gerek şêrî wêra aw bigî berî mi ro bikî, ez newe ra bena însan. Wexto to eno nêke, ez bena hewa heykel, mi bişkino fî. Vano vaze la, sirê to çî? Vano ê yew, vano ê bo pî to serê to dima wo, mergê to dima wo. Çimkî to ena keynak erda, hesabê jî nîno. Vano ti ê, vano îlac deke manê aw, ti borî ti pey bimir. Vano mi a girot vila ke. Vano ê dîna, vano îlac vist betanîya ser, vano betanî mi girot pank ke. Vano ê hîrina, vano în hewnay ti nêmerd, vano bera mar vist zere. Vano mar zî mi girot da piro şimşêrî rey wexto dera ke mar hewne nişno şima do. Vano îlacê xo wêra ra vist, vano hame kewt çarê nihay. Çarê cenêk. Vano senî dekewt çarê cenêk, vano mi va ez destan rey birna, panka nêbeno. Mi va ez ziwanê rey panka, wa pey zirar nêro vêkiro. Mi pank nêkerd, dekewtî estîja merdî. Vano mi ziwanê xo rey lîştê vistê teber. Mi ziwanê xo rey vist lîşt teber. Mi ranê xo lîşt vist teber. Vano tu xo aqle, vano tu esas neya. Vano dawa mi ay vêşî çî çin. A vano bo hetan sere ez bîya beton. Adê xatir bê şima ez merda. De hênî ti se kenî ti zanî. Na vano hey wa xey, zama vano mi se ke xo. Zama şono teber, ay wirdî embazanê xo ra vano bonî mi ra bonî. Hal hewalê mi ana waw. Hewalê to ana waw e. Ay keway vayê xerbî vano ez hanî ke ewta ewta, vano bê manê mi weniş. Vano yew sitil bigî manê mi weniş, ma nêm saete şonî aw gênî yê. Manê jê wenişeno eno firenê hewayê nesla vayê xerbî vaw şonê ay înî sera, aw ki gênî anî, ay heykelî ser o kenî, senîk ser o kenî, cawo ziwan nêmaneno, o beno hewayê însanî. Beno hewayê însanî, ey eno vano, vano bo mi ra bo. Ya ti gerek pî xo bikişî û yan zî ti hewayê bikî. Ti nêkişî o to kişeno. Ey lacê qiralî veynda însananê mîleta xo dano, derdê pî xo vano, pî xo nihay ra ano war. Textî ra ano war, o şono textî ser û heme hîrê embazanê xo zî keno wezîr. Heyata xo ra di ramenî, melmeketê xo daha weş benî. Ewta de estanika ma qedêna, ay kes goştarita, ez hemîna rê vana baş bê, manê başê bê, şandê şima wa baş bo. Ez ewta gilana vana gelê Zazayan, kulturê xo rê, ziwanê xo rê, irf û edetê xo rê, dînê xo rê hemîne wayirê bikî. Kêk wexto wayirê nêkî, şar wayirê keno. Heme çîkî benî şar. Şar namê kê degiş keno, namê royî kê, namê erdê kê, namê zinarê kê, namê istarê kê zî degiş keno. Ma bo bi ziwanê xo duan bikî, ma gedanê xo rê bi Zazakî qalî bikî, wa gedê ma Zazakî bizanê. Wexto gedanê ma Zazakî nêzan se beno? Ma qede ziwanê ma zî qede. Zaf însanî ewta di vejîya wa roj ewta vejîno, ewta şono awa. Zaf helqî, zaf mîletî, zaf împaratorluxî eynî anawa ziwanê xo qalî nêke qedeyayî. Ez ewta gilana vana ziwanê ma şerefê ma wo. Ziwanê ma şerefê ma wo, ziwanê ma şerefê ma wo. Hadê xatir bê şima.